Hello, mga Kawaraynon. So, for today's video, so, mag-a-arrange ngayan kita, mga Kawaraynon, han kan Papa pinangumpra nga mga paninda. So, ako na po ito hiya iga-arrange dara kay masamo kasi hin duro hiya, mga Kawaraynon. Tapos, an iba kasi liwat dida, mga Kawaraynon, waray na gihap nga da baligya. So, sugad po han bulad. So, waray na po hiya gihap nga da namon baligya. So, kailangan talaga namon nga mag-repack na. So, gin-una ko anay an mga dagko nga chicheria nga da han pagsulod kay amo kasi ito an pinakakuan, mga Kawaraynon, kay kamasusurong po iton hiya. So, worth 10 pesos la po iton amon pagbaligya. So, diri gihap po kami ngadto nagmamahal. Say, sana all nagmamahal. Balitaw, diri gud masyado nga kamahalan ba an amon pagbabaligya ngadton kay bisan kun baga harayo, at least may dala kami gintutubo, bisan kun pira la ka piso, at least may gintutubo gihap. Kay ha pagtitindahan kasi, mga Kawaraynon, bisan kun waray na gintutubo kay dara nga ada iton pagkuha naton ha pan-adlaw-adlaw. So, hikami talaga, mga Kawaraynon, sugad kanda Mama, which is ngada talaga ginkukuha an mga pan-adlaw-adlaw, sugad han sabon ngan pansura-sura gihap. So, ada gihap kami nakuha. Ngan danay liwat, mga Kawaraynon, once nga waray talaga nira Papa kwarta nga ira la talaga, ano, which is ada pa po gihap ako nakuha han akon balon ha eskwelahan. So, nakikita man niyo dati, di ba, na-vlog ko ha dati ko nga account han waray pa kababan. So, nakikita niyo ngadto nga may da ako mga barobaligya. So, as if nakadto liwat ako kukuha han akon mga panggasto ha school. Tapos, ada gihap adto nakuha ako han akon pambalon-balon para gihap, diri gihap masyado nga kagagastusan hira Mama. So, amo po iton akon ginhihimo. As if, mga Kawaraynon, ito talaga nga tindahan, which is akon talaga ini hiya. Dati pa ini, diri pa ako hadto nag-vlog or nagko-content. Amo na ito an akon pinakahabit talaga, mga Kawaraynon, nga gusto ko nakita ako hin pansarili ko nga kwarta. So, an akon po ito ya ginhihimo, dara kay ako mahilig ako ha mga burobaligya. So, that time, habang nagbuburobaligya ako, so, may nag-survey kasi hadton ha DTI, didi han kuan han Calbiga. So, as if ginpaapi po ako han list han mga gusto umapi. So, may-ada man gihap ako adton burobaligya. So, mahilig man gihap ako adto han mga pagba-barbecue, mga ganon. So, as if paggawas han result han mga api, so, nahiapi po gihap ako. So, worth of 10K, mga Kawaraynon. So, ig-istorya ko na la po ha iyo. So, that time, may-ada gihap ako adto tinirok. So, as in, nadugangan po adto an patikang han DTI ha amon. So, an akon po ginbuhat, syempre, para gihap mas lumago or mas maging maihap pa iton akon kwarta, an akon ginbuhat, nagtinda na la talaga ako. So, as if yana, nakakabulig gid na ito kanda Mama, ngan ha akon gihap. So, baganda ko na po ini hiya nga bulig, bisan kun guti, at least, may pinagkakakitaan. So, kahuman ko ngayan hadto mag-arrange, mga Kawaraynon. So, adi na ngayan didi naman liwat an amon ref. So, sugad po ini hiya an amon kakuan, an amon ref. So, mga soft drinks la liwat. So, bisan kun guti la ini nga amon ref, kumbaga, sakto la talaga ini, swak la talaga ha amon tindahan kay guti man la liwat. So, amo la po ito an amon ginpapansulod. So, an Royal, then an Sting la po ito niya. So, may mga irimnon gud gihap po kami, pero as if diri man liwat kami masyado nga nagbabaligya hiton kay diri man gihap ton, kumbaga, mapalit nga masyado. Kay ada man la iton hiya pag may mga selebrasyon nga napapalit. So, common gihap po hadton. So, pakadi naman po kita han amon igbaw na ref. So, an butang la ngayan na di ngayan, mga Kawaraynon. So, ice la ngayan ini hiya. Tapos, may-ada pa ngadi nakabutang nga isda. Kay nakapalit kasi adto nga time hito ni Papa dida, kay gisusulod la kasi ito namon pag may-ada isda. So, ginbubutang lang po namon hin ice, then pag may mga ice pop, mga ganon-ganon, amo la po iton amon ginbubutang. So, amo la ngay-an adto, mga kawaraynon. So, comment, like, and share, and pa-follow na la po. Damo po nga salamat han iyo always pag-support ha akon. Bye-bye!